täna on türklaste tähtis päev ja nad teevad pidu siin. See võib huvitav olla. See on tähtis päev, kus jaotatakse vaestele, jaotatakse liha lastekodudele, vanadekodudele. See on nagu meil uus aasta neil. Aga see on neljapäeva püha, nii öelda, kus kõik see rahvus, see on nagu, ütleme, sõpruspüha. Hästi huvitav. Laulda ja tantsida. Kas pole tore muusika? Varsti saame ehk nende tantsu ka näha. Pidage meeles, et see ei ole sünnipäev, vaid see on tõesti üks nii-öelda nelipüha või neljapäevapüha, kus nad pidutsevad oma eksisteerimist ja oma olemist ja midagi häbeneda ei ole siin. See on nende kultuur. See on rahvas, kelle meeldib tõesti tantsida ja laulda. Saame äkki veel kuulda mingit laulu või? Pillid vist pandi ära ja ei tulegi vist enam midagi, aga see oli väga fantastiline minu arust. Peale juuakse rakit, nii-öelda viinasegu või kuidas seda nüüd öeldakse. Tervitatakse üksteist ja õnnitatakse elus olemise puhul. Väga vahva. Nii, Lidja, mis sa arvad sellest türgi muusikast, sellisest väga kui elusast muusikast? Väga ilus muusika ja ma leian, et seda võiks kohe salvestada ja meie video tele panna saateks kõrvale. See on nende suur püha ikkagi täna, mis on. See on nagu meil ütleme, kas lihavõtted või midagi sellist. Või nelipüha või mingi. Nelipüha, et, no, et see on tõesti nende jaoks suur sündmus moslemitele. Ja nad tõesti oskavad seda tähistada. No jah. Äkki saame kuulda veel nende laule. Kuigi pole vist ilus siin laua ääres seista ja oodata mingit muusikalugu. Seniks aga. Kõik laseme neil süüa ja lähme jalutame.